Welcome back to my YouTube channel. Don atum, neli channel along nangtum subscribe krelang pulote Salongver Media pu along subscribe ik tha don atum, lasi nanglitum nang subscribe pidun sararak tha don atum neliphan de ho lalo. Non abangke Barsha Beypi pu reels video le langpon ik nang, lasi non lang nang neli paklang ikpo, lasi non nanglitum nanglangdun bom de ho don atum. Neli play ikpo, lasi nanglangdun de. Deng lo. Oh, lang mesen. Don atum lang mesen. Dress Nepali alun chelon jing alangli. Oh, dress achelon pik lapen Karbi dress achelon pik pu ya alangli man jing ni sampik alangliphan ta. Lapen kekan athek pik alangli. Kekan ara je punon ekdom perfect lang mesen. Kat kat ni punon ni le. Wow, chelon pik. Hai kebai, hai kebai ni ti. Wow, lang mesen, lang mesen. Ne bang pacham ne arve angjang tha do. Lang mesen, alangli. Kachive. Lang mesen. Video abangke lasi don atum la-an melo. Alangli chepaduk pik reels video kabonai ta jata ke acting ta alangli lang mesen. Karbi dress punon, Ao dress punon alangli chelon pik pik lasi don atum, lasi neli ta alangliphan abang kereng si thekthulong ingtung relo don atum, arje lang mesen amat hedi. Lalo alangli kethe keding amat ekdom figure top pik pu ya le lalo. Mane neli abangke alangliphan favorite actress lo neli. Mane ning chingsam pik alangliphan ta. Lalo lasi don atum pini abang video la-an melo, lasi pini video abangke kangtonlo, lasi neli channel jongsi subscribe krelang pulote nanglitum subscribe ik tha lapen video ta lang mesen pulote like, share, comment pi ik tha. Kardom.